حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала мукъалахь, вай кегийчарна, баккхийчарна, зуда ялош шенахьа, зуда ялийна шенахьа, царна хаа дезаш долу юкъаметтигех лаьцна дуьйцур ду вай, я вайна хуучу барамехь доцца, Дала мукъалахь. Хьалхара а суна тидаме дилла зуда ялош шенахьа, бусулба динехьа массо а хӀуманна тӀебахийтина тидам бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда ялош шенахьа, шена муьлханиг яло еза а, муьлханиг ялийча диканиг ду аьлла пайхамар бина некъ бу. Диъ хӀуманна дуьхьа ялур ю аьлла зуда, хаза ю аьлла, даьхни долуш ю аьлла, хьанегӀера тайпана ю аьлла, дин долуш ю аьлла. Дин дерг ялаелахь, дин дерг ца хуьлуш кхиниг харжахьа, къела тӀейохуьйлу, ши куьг лаьтта гӀойла хьан аьлла. Ай цигахь бохург ду, хазниг ма ялае бохург дац, ехаш ерг ма ялае бохург дац, хьанегӀера ю аьлла гӀараяьлла йовзуш йолу семьяра ма ялае бохург дац. Цигахь лууш дерг а, бусулба дин тергал а ца деш а, шен шина бӀаьргана хазъелчарна зуда ялор дика дац. Цкъа хьалха бусулбанаре хьажий, иза бусулба динца хаза хилча дика ду, иза бусулба динца даьхни долуш хилча дика ду. Цундела а уггар коьрта Ӏалашо зуда ялош шенахьа, бусулба дин тӀе бахийта йиш ю ойла. Зуда ялош шенахьа, и зуда ялаяр вайна юкъахь лелаш долу хьолаца, вай доьлха а доьлхий, зуда хьан а ялайо, тӀаккха мах бан стаг вохуьйту, я цкъа хьалха мах бан, я тӀаккха зуда хьан ялайо вай. ГӀоле хила йолу агӀо цигахь муха ю хьуна аьлча, нехан кертара цкъа зуда куьг Ӏоттале зуда хьан ялаелле, и зало дуьйцучу шенахьа, хьалхе дийца а дийцина, и йоӀ хьаьнга йоьдуш ю цӀахь болчарна хаа а хууш а, мах бан а бина а, тӀаккха оцу кертара зуда хьан ялаяр шариӀатехь нийса ду. И мах бечу заман чохьа, дукхахьолехь вай кегийчарна хаийта, молла ван а веана цо мах бечу шенахьа, цо вайна юкъахь лелаш хӀумаш ду, мах бечу заман чохь буйнаш бина хила мегаш дац, мах бечу заман чохь дӀахӀоьттина хила езаш хӀу хиъ Ӏаш мах бан мегаш дац, мах бечу заман чохьа цхьа меттигаш хийца а хийцаш мах бан безаш бу бохуш а. Вайна девзаш долу хӀуманца иштта дерриге бух болуш хӀумаш дац. Мах бечу шенахьа, оцу йоӀа дас цхьаъ билгал а вай, хӀара сан йоӀ хьанех дола яккха ас хьуна пурба делла аьлла, молла векал во цо. И цо векал вина хила волу стаг во, молло хьан а вогӀий, шиъ теш волуша, оцу зуда ялийна волчу кӀентига олу: сайгара вакалатций, айя, вакалат бохург полномочий ю елла йолу. Оцу сайгара вакалатций, окху шина кӀентан тоьшаллиций, хӀара хьанех йоӀ, вайна юкъахь лелла долу урдонца, хӀокху урдонца хьан дола яккхий, хьан зуда йи олий. Вукху кӀанто со реза ву, хьанех йоӀ, хӀокху шина тоьшаллиций сайн дола яккха, сайн зуда йи олу, оццахь цара дӀа а дайа, и зуда цуьнан дола йолуш ю. Доцца барам зуда дола ялара и барам бу. Мах бечу шенахь. А цул тӀаьхьа цигахь нислуш долу, нахана лергана хаза а ца хезаш, наха лела а ца деш а хӀума дац. Цул тӀаьхьа зуда ялийна, мах бина, зуда дола яьлла. Ойла йича, цхьа хӀума дика хир дара. И зуда ялош шенахьа, и зуда йоссаяра. Масалан, йоссаяра а цхьана агӀор дика Ӏалашо яц. ХӀинццалц а йоссийнера, хӀинца хӀунда ца йоссош ю аьлла хабарш дуьйцур ду. Делахь юкъахь лелаш долу хьолашций, юкъахь оьгуш долу хӀуманашцаний а, хьеста дича а, шариӀатехь долуш хӀуманцаний а, зуда ялош шенахьа шен цӀа ялае. Шен цӀахь йита гучуяккха йиш яцахь, цхьа сихвалла цо нагахь санна и цӀера тойна тӀе а ца ялош, цо цӀера хьан ялийнехьа, шен кертахь йита мегаш ду иза. Шен кертахь а йитина. Цхьана кӀирнах, шина кӀирнах, шайн бан безаш болх балахь, я цхьа чекхъяккха йиш ремонт елахь, шайн ремонт чекхъяьккхина а, тӀаккха шайна луучу шенахьа, тхан хӀокху денахь той ду аьлла, иза той долчу денахь шен ваша волчу, йиша йолчу йига цигара хьан ялор ю цо иза. ХӀетталца а, йиша яра аьлла, шича вара аьлла, накъост вара аьлла а, кхечу керта а йитина, кӀирнах, шина кӀирнах йоссина латтош а, нус латтаяр дика дац. Шен керта хьан а ялийна, шен кертахьа йита еза зуда а ялийначу шенахь. Цул тӀаьхьа и зуда вай гучуйоккхучу шенахь. И зуда вай гучуяьккхинчу шенахь, и зуда вай йоссийна йолчу шенахьа, и нус хьийзайо бохуш а, оцу кӀентан доттагӀаша а, и йоӀ хьийзаяр а чӀогӀа дика дац шариӀатехь. Вай нохчийн къоман юкъахь вай я даима Ӏадат хилла, вовшийн чу даханчу шенахь зудчо хьалха яа муьлш, шай дуьллуш а, масалан, и хӀумаш а юкъахь вайн лелла хӀумаш ду. ШариӀатехь бакъо яцара, масалан, божарий чу баьхкинчу шенахьа а, зуда чу йогӀуш а цхьана хьалха яамаш ехкаш леладалахь а, ма-дарра шариӀатехь а лела вай тахана ницкъ ца кхочу. Вайн некъ чу йогӀий, цо яам хьалха а юьллуш а, вай Ӏадатехь санна а вай хьадогӀуш лелаш ду. И дара аьлла а, и цил совнах даьккхина а, оцу тӀебаьхкина болчара доттагӀоша а, накъоша а, и нус а хьийзош а, оцу несана а маӀарш бухкуш, оцу несана а цигегаш тӀе Ӏуьттуш, оцу несан гӀант тӀе йоккхуш, оцу несан кара хӀумаш луш, оцу несана бӀаьста елахь йовха тӀе хӀумаш юхуш а, чӀогӀа гӀиллакх доцуш, чӀогӀа оьзда доцуш хӀума ду иза. Оцу кепара нус хьийзош ца хуьлу, оцу кепара нус хьийза мегар дац, шайн йолчара хьийзайта а ца еза а. Нессан Ӏадатехь, нессан гӀуллакх, цӀийнан дайна тӀе накъостий баьхкинчийнахьа, и нускал царна чу хьалха яам йиллачахьана а кхин итт чохь гӀуллакх долуш дац. Ша хьийта а ца еза шен хӀусамдас шен нускал. Хьалха дӀа а хӀоттийна вукхара а хьийза а еш, цхьана сахьтехь, шина сахьтехьа, хьуна тӀебаьхкина болу накъосташна хьалха дӀа а хӀоттайо, кинотеатрехь санна нус дӀа а хӀоттайо, цуьнах бела а боьлуш, цуьнга а хӀумаш дуьйцуш а сакъоьруш а, и сакъерар дац. И дика дац, и нийса дац. Шайна хьалха яам йиллачахьана, шайга могуш-паргӀат хаттачахьана а, несана кхин забарша а тӀебаьхкинчаре оьшуш дац. Цул тӀаьхьа вай зуда гучуйоккхучийнахь, и нускал вай гучудоккху заман чохьа цхьана угалехь дӀахӀоьттина хуьлу вай чохь. Дукха хьолехь, Ӏадатехь вай и нускал лартӀахь тӀехь духур долуш ца хуьлу, вайна хууш ду иза. И нускал дӀахӀоьттина долу чоьна чохьа, и зуда гучуйоккху заман чохь оцу юьртахь мел волу жима стаг оцу чоь чухула чекхволуш ву. 10 стаг вовшийн тӀехула куьйгаш догӀий, оцу несан меркӀала а воьдий, и нус хьийзош Ӏа. И нус ца хуьлу, боьрша стаг тӀехьажа йиш йолуш дукха хьолехь. Цхьа жимма вай ойла ян еза. ХӀинццалц ма хилла, хӀинццалц ма хилла бохуш, шина тӀе а ца хьуьттуш, шайн хьекъалций ойла а ян, нускал гучудоккху заман чохьа божарша нускал долчохь дан хӀума дац. Шайн зуда ялийначара шайн чу божарий бита а ца беза. Оцу чохь зударий, берийн чкъор, зударий, йоӀарий, цара бен дан хӀума дац. Оцу нускал долчо нускале хьовса оьху бохуш а, божарий нускале хьовса эгӀа оьшуш дац. И кегий чкъор, оцу юьртахь мел долу кегий чкъор а, оцу нускал долчохьа а, дукха хьолехь зудабераш хуьлу дера а, оцу чу оьхуш а, и нускал хьийзош а, оцу нускал долчо кегий чкъор эгӀар дика дац, ницкъ кхочу барамехьа сина тидам бахийта беза. Цул тӀаьхьа кӀанта зуда ялайо, зуда дола яьлла цуьнан. Зуда дола яьлла хьалхара буьйса ю. Иза хьалхара буьйсанна цаьршинна лелийча дика долу хӀума хьахор ду вай. Ӏеламнаха аьлла, масалан, дуьххьарлера буьйсанна ша хӀусамненах кхетале, ша хӀусамнанна тӀе кховдале, ламаз дар гӀоле ю аьлла. Шен хӀусамнанна тӀехьа дӀа а хӀоттийна, шиъ ракаӀат ас ният ди, шиъ ракаӀат суннат ламаз дан аьлла, ният дина а, шиъ ракаӀат ламаз дийр ду цо, ламаз динчийнахьа шена Деле дика мел дерг а доьхур ду цо. Цул тӀаьхьа оцу къонахчо, оцу шен хӀусамнанна, иштта шен куьг дӀа а дахийтина, на вытянутую руку олу оьрсаша, куьг дӀа а дахийтина, шен хӀусамненан хьалхара меш, пятачок хьа а лаьцна, буйна а воьллина, меш а доӀа дича дика ду боьрша стага. ДоӀа дийр ду цо ала а олуш: «Везан Дела, хӀо зудчун дика мел хила долу хӀума соьх кхиадайи ахь, везан Дела, хӀо зудчун вон мел хила долу хӀуманах со ларве ахь», аьлла. Оцу кепара а зудчо дича дика ду и доӀа. Цул тӀаьхьа оцу зудчунах и кхетале, иза шина юкъаметтигехь хуьлуш йолу, масалан, сексуальные отношения, боьрша стаг зуда вовшахкхетар а, дуьххьара долчу хенахьа, и хӀума хала хӀума ду, дуьххьара долчу хенахь боьрша стагел а дуккха эхь хеташ хуьлу зудабер. И шена эхь ца хетийта олий, дукха хьолехь божарша малар молу, къаркъа молу. Вай дуьненахь мегар дац. ШариӀатехь мала мегаш дац, хьарам ду бусалба динехь къаркъа. ХӀетте зуда ялийначу хенахьа, дуьххьара буьйсанна магане а мегар дац цуьнан иза къаркъа мала. Цундела а хаза шен ният а дина, дерзан дегӀан волу заман чохь, тӀера бедар дӀайоккху заман чохь, зудчунна а, боьрша стагана а шариӀатехьа «Бисмиллахир-рахманир-рахим» алар. Цо «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлча а, оцу цуьнан шайтӀанашна, жинашна, оцу цуьнан дерзан дегӀана юкъахь пардо хуьлу, оцу жинашна цуьнан дегӀ ца го аьлла. Шен тӀера бисмал аьлла, шен тӀера хӀума дӀайоккхур ю боьрша стага а, зуда. Оцу зудчунах ша кхетале, оцу зудчунна ша деш дерг дале, оцу кӀанта оцу зудчунна жима эхь хетар дӀадалийта, цуьнца ловза веза иза. Хьалхенаш лело еза цо. Цуьнан куьг хьокхуш, кхидерг а цуьнан жима дегӀ дохдина а, тӀаккха шен болх бан волур ву иза. Вай дикка ладугӀур ду хӀокху дуьйцуш долу хӀумане, Дала мукъалахь, хӀунда аьлча шариӀатехь бехкамаш болу хӀумаш а вайна хууш ца хилча, вайгара ледарлонаш йийр ю. Зудчунах кхетачу хенахьа даима стага ният дан деза, зудчо ният дан деза. И шиъ дерзана хилчий, и шиъ дерзана ца хилчий. Вайн дукха хьолахь кегийчарна моьтту ша верзана хилча зудчун чани меттахьа цхьа а дош ала мегаш дац. Ша верзана валахьа, ша верзана вацахьа, «АӀузу биллахи минаш шайтӀанир раджим», везан Дела, хьоьца ларло-кх тхо хьайх даьккхина долу шайтӀан мекарлонашех, оцу шайтӀанах Ӏалашде ахь тхо, везан Дела, жинийн, шайтӀанийн, массо а вочу хӀуманех со, сан хӀусамнана ахь тхуна лур волу доьзалхо, тхо Ӏалашде ахь аьлла, доӀа дан деза цо. Ша даима зудчунах кхеташ волу заман чохь а. Оцу кепара доӀа дан деза зудчо, шен хӀусамнана шех кхеташ волу заман чохь а, иштта доӀа дан дезаш ду цо. Диц ца деш а, хӀора а, ша хӀусамда, хӀусамнана вовшах кхетале, цаьршимма и доӀа дан деза. Цул тӀаьхьа, бусулба динехь а, хӀусамда, хӀусамнана спальни чохь шаьшшина сексом заниматься деш болу заман чохь а, царна мегаш дерг, мегаш доцург хезна хьадеана ду кегийчарна. Хийла цхьа гӀеххьа хӀума хууш верг а молла хилла а гӀоьртий, цо хӀара мегаш дац, важа мегаш дац бохуш а, хийла хӀумаш дуьйцу. Делахь дика дешна нахе хетта а хӀиттина, дагах а дойла а, вайна хууш долу хӀуманца зуда ялийна заман чохь а, боьрша стагана дерзана дехга мегаш даций, вовшийн бехке меттиге хьажа мегаш даций, вовшийн хӀара поза мегаш даций бохуш дуьйцуш долу хӀумаш а цхьа бух болуш дац. Цаьршинна мегаш доцург хӀун ду? Цаьршинна вовшах кхетачу хенахь, оцу зудчун менструаци долу заман чохь, хӀора баттахь цӀий эгӀар хуьлу царна, и Ӏадатехь шайн маца оьхуш ду оцу зударшна хууш ду. ХӀора баттахь цхьана заман чохь дагӀа а догӀу царна, цхьана заман чохь саца а соцу царна иза. И хьал царна довзу шайн. Оцу хьолехь и йолчу хенахь ламаз дан ца мегаш, менструаци долуш хьолехь и йолчу хенахь а оцу зудчун дан мегаш дац. Цхьаъ. ШозлагӀниг зудчун дан ца мегаш дерг а, тӀехьа дан мегаш дац, бехлуш йолу меттиг. И ши хӀуманех а къонах ларвелчахьана, кхидӀа шен зудчуьнца долу хӀуманех а, муьлхха поза хилчий, чиккха летта хилчий а, тӀаккха куьзган чу хьоший, шайна луучу агӀо деш а, шаьшшинна самукъадаьллачхьана а, муьлхха агӀо лело хьанал ю царна. Бакъ ду, жайнашкахь хьахийна ду, иштта дегӀ дӀакъевлина хилча, тӀетесна хӀума хилча, гӀоле хир дара аьлла. Делахь цо доьхкуш дац, цаьршинна лаахь нагахь санна шаьшшинна самукъананна, тӀера хӀума дӀа а яьккхина, куьзган чу хьош, шайн хьовса а хьовсуш, шайн бох бан лууш балахь а, царна иза хьарам дина дац, мегаш ду царна иза. И шиъ вовшах кхеташ а, шариӀатехь а кегийчарна хаа дезаш хӀун ду? Лийча тӀедожар ду. ХӀинца вай билгалди, зуда, стага именно в постельном отношении, цаьршинна а мегаш доцуш долу хӀума дика тидам бийр бу аша. Менструаци долчу хенахь дан мегаш дац, тӀехьа дан мегаш дац. КхидӀа дерг а зудчуьнца а, шена луучу позехь, шена луучу агӀо а, вовшийн цаьршинна самукъадаьллачхьана, вовшийн шиъ реза хилчахьана, шаьшшинна юкъаметтиг а хотта мегаш ду цаьршимма. Цуьнан юха и менструаци долу заман чохь а, масалан, стагана оцу зудчуьнца, вай ма-аллара, оцуьнца половой акт мегаш яц цуьнан, оцуьнан дукха хьолехь а голлаца а, цӀангана а юкъаметтиг дӀакъевлина хила еза аьлла. Делахь Ӏеламнаха билгалдина а, цуьнан тӀехь бедар хилчахьана а, тӀеюхуш йолу, чухула юхуш йолу турси хилчахьана а, цуьнах кхетарх, цуьнан куьг Ӏоттарх, цуьнан хьакхаваларх, цуьнан барт баккхарх, цуьнах ахь самукъадаккхарх хӀумма дац аьлла. Цигахь лууш йолу Ӏалашо хӀун ю? Оцу хьолехь и йолуш хьо цуьнца хьерча волавелча, хьо цуьнан нагахь санна, цуьнца контакте хьо вер волуш валахь, хьо цуьнан ахь дийр долуш далахь а, тӀаккха и ца хилийтийта, цуьнан зудчуьнан менструаци долчу хенахь шена чухула хӀума дӀа ца яккхар гӀоле ю. Комнате елахь а, кхега елахь а, голана, цӀангана юкъа дӀакъевлина хилар гӀоле ю аьлла цара. И лардар гӀоле ю. ХӀунда аьлча стаг меттахваьлча а, тӀаккха и сацвала хала хуьлу цуьнан, и цуьнан оцу заман чохь дан мегаш ца хилча а, тӀаккха цуьнгара ледарло ца ялийта ларлуш ву иза. Цул тӀаьхьа боьрша стагана а, зудчунна а, дукха хьолехь боьрша стагана а вай хьахийна йолу выделение спермы. И сперма йоцуш кхин йолуш выделенеш ю. Масалан, мазок олу оьрсийн маттахь, Ӏарбийн маттахь мази олу цунах. Иза стага зудчуьнца, масалан, зуда марйоьлчий, зуда хьакхийчий, зудчун барт баьккхичий, шен меттахвалар хилча а, йолуш ю цуьнан иза. Хьаттеллачу хенахь йолуш хуьлу цхьаболчарна, цхьаболчарна шен меттахваьллачу хенахь йолуш ю. Иза са лийча тӀедужуш ерг яц иза. Хьаттеллачу хенахь йогӀуш ерг, тӀаьхьара йогӀуш ерг. ТӀаккха цхьа тӀелеташ, слизистый, цхьа силлий йолуш тӀелеташ йолу мазок. ТӀаккха шен ловха ма лоьвхина, ле зудчух зуда мара ма воьллина йолуш ерг, и шиъ а, шен хьаттех цӀанлуш санна, цӀанвелчахьана а лийча тӀедужуш ерг яц иза. Цуьнан тидам а тӀебахийта безар бу. Цул тӀаьхьа и лийчар тӀедожар. И лийчар шина кепара тӀедужуш ду боьрша стагана. Боьрша стагана шина кепара тӀедужуш ду. Хьалхара кеп муха ю? Муьлххачу бахьананций боьрша стагана а сперма яьлча, кӀай хи даьлча а лийчар тӀедужуш ду цуьнан. ГӀенан набарх хилийла иза, телевизоре хьожуш хилийла иза, я цхьа дегӀан лаам хьала а баьлла хилийла иза. ДӀа а тухуш даьлла долу кӀай хи, выделение спермы, лийчар тӀедужуш ду боьрша стагана. ШолгӀа лийчар тӀедожар бехкам а зудчун дечу заман чохь а цуьнан корта чоьхьа ма баьллина, кӀай хи даьлла дацахь, ай, сперма цуьнан яьлла яцахь, цуьнан корта чоьхьа ма баьллина, цуьнан лийчар тӀедужуш ду. Лийчар тӀера даккхар, иза боьрша стеган тӀедужуш кеппара а тӀедужуш ду зудчунна лийчар. Шинне ду цаьршинна лийчар тӀедужарш. И лийчар тӀера даккхар хьахор ду вай. Цаьршинна а лийчар тӀедоьжучу хенахь а вайна ламазан хан. Масалан, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа и шиъ вовшахкхеттехь, Ӏуьйра ламаз дале лийча дезаш ду и шиъ. Цаьршинна декхар дерг. Нагахь санна делкъа ламаз дича и шаьшшимма вовшахкхеттехь а и шиъ, малхбуза ламаз дале лийча безаш бу и шиъ. Оцу юккъехь а и лийчар нагахь санна шаьшшинна цхьа хьашто яцахь а, сиха лийчар гӀоле ю царна. Дика ду царна сиха лийчар. Нагахь санна цаьршинна цхьа хьашто ялахь, я юха лууш балахь, я цхьа Ӏалашо йолуш и шиъ далахь а, тӀаккха и лийчар дӀататта мегаш ду цаьршинна. И лийчар тӀера даккхар, лийчар муха хир ду, доцца дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Хьалхара барам а, и лийчар тӀера долуш долу барам багарбийр бу вай. Оцу стага ният а дина, ша тӀера парз хи доккхуш ду аьлла ният а дина, шен дегӀе массо а метте цо хи кхачийчхьана, лийчар тӀера даьлла цуьнан. ЦӀена ву иза. Дуьззина лийчар кеп муха ю? Суннатехь дерг. Оцу стага цкъа хьалха, хаза шен сабанца бехке меттиг юьлий, шен Ӏаврат цӀандой дика. Ша бехке меттиг цӀанйина ваьллачул тӀаьхьа, шен ши куьг дила а дилина, юха шена халла хи кхочуш меттигашка хи кхорзий, ламаз оьцу цо. Ламаз оьций, ламаз эцначу хенахь, нагахь санна тешашохь луьйчуш валахь а, когаш кхано тӀаьххьара ша лийчина ваьлча хи кхозур ду цо аьлла далийна ду, нагахь санна душ кӀелахь и валахь а, сразу когаш била мегар ду цо. Цкъа хьалха ламаз эцна, тӀаккха бакъа агӀо хьалха а юьллуш а, юха аьрру агӀо а юьллуш а, лийчар гӀоле ду аьлла хьахийна Ӏеламнаха. Оцу кепара ният а дина, цо дегӀан массо а меже хи кхачийчхьана а, лийчар а тӀера долуш ду царна. И луьйчу хенахь ас ният ди парз хи тӀера даккхар, ас ният ди дегӀан хьашт кхочушдеш лийчар, маттехь а дуккха леладо. Коьрта Ӏалашо хӀун ю цигахь? Оцу луьйчуш волчу стагана хаа дезаш ду, и шен лийчар бахьана, ша хӀусамненах кхетта, шен лийчар тӀе а доьжна, и шена тӀера хи доккхуш вуй ша цуьнан хиъчахь, маттехь цо кхин дешнаш далийнехь, цуьнан кхачам хир бу цуьнан Дала мукъалахь. И парз хи тӀера даккхар стенна олуш ду, оцуьнан лийчаза а волуш, масалан, хӀусамнанах кхеттачул тӀаьхьа, я гӀенах бара шайтӀано эгӀинчул тӀаьхьа, и лийчина вацахь, цуьнан ламаз да мегаш дац, марха кхаба мегаш дац, Къуръан деша мегаш дац, Къуръан хьаэца мегаш дац. И белхаш царна мегаш доцу дела, парз хи даккхар олу вай цунах, масалан. Иза кепара а луьйчур ву иза. Нагахь санна хӀусамда, хӀусамненах кхетта, цӀа дина цо цуьнан. ШозлагӀа дан и лууш валахь, лийча веза те и шозлагӀа дале, я ца веза те аьлча, тӀаьхьа дац цуьнан лийчар. ШозлагӀа да мегаш ду цо, массо а цкъа динехь, шозза динехь, кхузза динехь, массарна тӀера цӀа лийччахьана волуш ву иза. Делахь Ӏеламнаха боху, оцу стагана гӀоле ю боху, цо цӀа динчул тӀаьхьа. Цо ваха а вахана ламаз а эцна, тӀаккха шозлагӀа дара. Цо ваха а вахана дегӀан хи а кхаьрзина, тӀера парз хи доккху ас аьлла и ца лийчахь, дегӀан хи а кхаьрзина, масалан, юха цо шозлагӀа дара. ХӀунда хьахийна цара боху иза? Дера хьахийна боху, оцу стагана, масалан, дегӀехь ницкъ беш хӀума ду иза, дегӀ семна хила дезаш хӀума ду иза. Оцуьнан цӀа динчул тӀаьхьа дегӀ бодарча, и шозлагӀа дан лууш валахь а, оцуьнан ламаз эца вахар ву, оцуьнан дегӀан хи кхаьрзар ву а, ай тӀе хи доттар душ елахь, душ кӀел валале тӀе хи доттар а, цуьнан дегӀ самадоккхур ду, оцу белхан цуьнан кхин атта хир ду аьлла. Цундела гӀоле шен йиш елахь а, и болх бар гӀоле ю цуьнан. Масалан, ша динчул тӀаьхьа шен жанабат тӀаьхьа долуш, лийчар тӀаьхьа долуш стагана лаьтта ког билла мегаш дац, ког сразу теса чу билла безаш бу, тӀаккха нагахь санна тас генахь далахь, голаш тӀехь теса тӀе ваха везаш ву. Уьш а дерриге бух болуш дац. Вайна хууш долу хӀуманций. Стаг лийча везаш валахь, и лийчар цуьнан тӀедоьжна далахь, вай хьалха ма-аллара, сиха лийча гӀоле ю цуьнан. Нагахь санна цуьнан а и дӀататта лаахь а, дӀавижа йиш ю цуьнан. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша и болх бича а, шен Ӏуьйранна лийчар ду аьлла ша ният дина валахь а, ламаз а оьций дӀавуьжуш хилла иза, лийча а ца луьйчуш. Ламаз а оьций дӀавуьжуш хилла. Оцу кепара дӀадийша йиш ю вай, Ӏуьйранна луьйчур ду, Ӏуьйра ламазан аьлча. Ну, бакъ ду, Ӏуьйра ламаз тила а тилуьйтуш, лийча а ца луьйчуш Ӏа мегар дац. ШозлагӀа. Стаг лийча а лийчина хьавеана, зуда лийчаза ю. И стаг хьавеанчу хенахь, масалан, и зудо стагана тӀе а йогӀу, юха мара кхета, оба йоккху, цуьнан хьакхало иза, масалан. Юха и стаг лийча веза олуш лелаш хӀума ду кегийчарна юкъахь, ца веза. И стаг бехлуш вац. лийчаза йолу зудчунах кхеттера аьлла. И боьха Ӏибадатан лоруш ву, вуьшта беха лоруш вац. Масалан, хӀусамда, хӀусамнана буьйса еха йолу заманчохь гӀовшах кхетта. И шиъ гӀовшах кхетча, лийчале хьалха хьеший баьхки цаьрга. Хьеший баьхкинчу хенахь, тӀебаьхкина болу накъош «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча цӀийндаса, бехк ма буьллуш, «Ассалам хьан ца оьцу, со цӀена вац» олуш. ХӀусамнанца яам ца еш, ша цӀена яц бохуш лийчалц, и хӀумаш лело мегар дац. ЦӀена бу. «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла, салам хьаэца деза. Зудчо хьала а гӀаьттина чай дала мегар ду, яам я мегар ду, яам йила мегар ду хьалха. Боьха бац уьш. Мега ца мега аьлча. Амма бакъ ду, нагахь санна лийча езаш йолуш а, тӀера хи даккха хаза а йолуш. Масалан, дузош долу бер ду цуьнан, дакхош долу бер. И бер делха доладелла цуьнан. Лийча а яхана, масалан, до араяла езаш юьлий, тӀехьа лийча а яхана, и хьа а еана а, и бер доьлхуш и ду, чохь берш самабогӀур балахь, иштта хьал далахь а, цуьнан ша лийчаза ялахь, и бер дуздарх а цуьнан галдала хӀума дац. Бакъ ду, нагахь санна а бер доьлхуш дацахь, шен дегӀах хи а кхаьрзина, лийча а лийчина дуздар гӀоле хир ду цуьнан, доьлхуш далахь, мега ца мега аьлча, мегаш ду. Иштта хьал тӀехӀоттахь а олий, сиха лийчар гӀоле ю царна. Масалан, и шиъ лийчаза ду. Лийчаза долчу хенахь, вай кхехь дохдеш хи далахь, душ йоцуш вахьа, ведар тӀехь дохдеш хи далахьа, оцуьнан дохделла ца делла хьажа чу куьг Ӏутту. И чу куьг Ӏотта ца деза. ХӀунда ца деза? Хьо хьайн зудчунах кхеташ волу заманчохь ахь хьан куьйгаш миччахьа Ӏуьттуш ду? Хьан куьйга тӀехь хьуна ган ца гуш нажасаташ хуьлу. Ахь и чу куьг ма Ӏоьттина хьан куьйга тӀе нажасат ца чу йоьду, тӀаккха цунах маул мустаӀмал олу, ай лелийна долу хи олу цунах. Цундела олуш ду, и чу пӀелг Ӏоьттича хи бехлуш ду олий. Вай коьртаца ойла ма йиннехь вай цунна тӀекхуьур долуш ду. ХӀунда аьлча хьо зудчуьнца цхьаьна волу заманчохь ахь хьан куьйгаш бехке метте Ӏуьттуш ду, цига Ӏиттина долу куьйгаш юха хьан ведар чу Ӏоьттича, и хи бехло. И ду вайн цунах лууш дерг, и ца мега алара. Цул тӀаьхьа боьрша дагана шен зудчунах цӀа динчул тӀаьхьа шозлагӀа дара. Ша лууш валахь, вай ма-аллара лийчара, лийча а ца луьйчу. Чай мала лаахь цуьнан, чай мала мегаш ду цо. Нагахь санна Ӏаж баа лаахь, сникерс кхалла лаахь. Я, масалан, чохь кино хьожуш ду и шиъ, шаьшшиъ ду и шиъ чохь. Шаьшшинна цӀа динчул тӀаьхьа жима садеӀа дегӀе чай хӀума а молуш, сникерс кхаьллина, шаьшшинна кино хьаьжжа а, юха даа мегаш ду цара. Ай, оцунах а новкъа хьовзам бац царна. Ӏеламнаха аьлла, оцу хӀуманна царна говзалла йолчу наха. Боьрша дага а сексом заниматься дар, даима цхьа однообразный доцуш а. Масалан, цхьана заманчохь спальни чохь маган тӀехь деш валахь, юха лаьттахь, чуьра чикх хийцарций, цӀе чикх буьллуш цӀа, чу сийна чикх буьллуш цӀа. ЦӀа, масалан, цхьана агӀо болх беш, цӀа кхечу агӀо болх беш, цӀа куьзган чу хьош болх беш, и хӀумаш хийца а хуьйцуш лелар дика ду аьлла цо. Ахь даима цхьа кеп лелош хилча а, хьан потенци снижаться ду аьлла, лахло аьлла, хьан меттахвалара, хьайца и болх бар гӀора а лахло аьлла цара. Цундела хьал хийца а хуьйцуш а, оцу белхехь а, самукъадолуш а, вовшийн накъосталла деш а, зудчун хазахетар долу кеп цӀийндас ялош а, цӀийндена хазахетар долу кеп зудчо ялош а, бан беза церан и болх а, цхьана шарахь бича тӀера болуш бац иша, шаьш баллалца лело безаш и болх хилча, и могушаллина а, доьзна долу дера а, цаьршинна и кеп ларъян еза. Дала мукъалахь, хӀинца вайна доцца хьахийна аьлла хета вайна, юкъахь хаа дезаш долу хӀумаш. ХӀинца хьахор ду вай, масалан, стага зуда йитар хьахор ду вай. ХӀора зуда ялош волу стагана, хӀора зудчун маре йоьдуш йолчун, ша хӀун дича дола йолуш ю, ша хӀун дича йиталуш ю. КӀантана хаа деза, йоӀана хаа дезаш ду. И дола яккхар дийцар вай. Дас пурба а делла, йоӀ реза йолуш, молло мах бича зуда дола йолуш ю. Дена хаа а ца хууш, ай ден метта болу верашна хаа а ца хууш, цӀахь болчарна шайн йоӀ марехь ю яц а ца хууш, доцу цхьана малло мах бинера аьлла зуда дола йолуш яц. И цхьа кеп ю. ШозлагӀа зуда дола дӀаялар, ай йитар. Къуръан чохь зуда йитар дийцина ду. И Къуръан чохь ма-дийццара зуда юьтуш хилча, атта стаг юьтур яцара. И зуда йитар а шариӀатехь цкъа йитар ду, шозза йитар ду, кхузза йитар ду. Цкъа йитчий зуда хьаяло йиш ю, шозза йитчий хьаяло йиш ю. КхузлагӀа зуда йитинехь а, и зуда кхечахьа маре а яхана, кхечу стагана Ӏийна ца хилча, хьаяло мегаш дац. И хӀунда ду иштта? Зуда, майра цхьаьна дехачу заман чохь цаьршинна юкъаметтиг ийгӀача, цкъа цо юьту, и йитинчу хенахь, хӀан, ша хӀинца кхин цкъа йита агӀо бу цуьнан. Сдерживающий фактор ю иза. Кхин цкъа йитахь, кхузлагӀа йитахь ша юхакхочуш йоций хууш, ша цунах дӀакъаьстий хууш, иза зудчуьнга ледарлонаш ца ялийта. Оцу стегагара ледарлонаш ца ялийта, вовшийн. Цкъа йитар ду, урок ю цаьршинна иза. Цул тӀаьхьа юха шозлагӀа йитар ду. Йитар муха хила дезаш ду хьовсал. Зудчо цхьа хӀума ца динера аьлла, оьгӀаз ваханчийнахь цӀийнан дас аса хьо йитина аьлла, кехат яккха мегаш дац иза. Масалан, бутт бу, 30 де ду бетта чохь. Оцу бетта чохьа шена луъучийнахь зуда йита бакъо йолуш яц. Зуда йита маца мегаш ду? Масалан, цуьнан хьалхара ворхӀ денахьа менструаци ду цуьнан, цӀий оьху хан ю цуьнан. Оцу цӀий оьхучу хенахь и елахь, менструаци долчийнахь, зудчо цхьа хӀума динера аьлла, аса хьо йитина ала мегаш дац цӀийнан дас цуьнга. Йитам луш ю цо и алахь, делахь цуьнан ала мегаш дац, къа ду цуьнан аьлча. Цхьаъ и ду. ШозлагӀа, цӀена йолу хан цуьнан. Ламаз дан мегаш йолу хан, менструаци доцуш йолу хан. Оцу промежутка юкъахь, масалана, оцу цӀийнан да цуьнах кхетта валахь, сексуальные отношения цаьршинна хиллехьа, тӀаккха цуьнан и йита мегаш дац. Цо хӀун дан дезаш ду? Оцуьнан менструаци доладаллалц сабар дина, цӀена хан тӀе а кхачийтина, и цӀена хан тӀекхаччийна ша цуьнца половой акт язле, яле, тӀаккха йита езаш ю цо иза. Иштта йитар ду шариӀате. Хьовсал, оьгӀаз вахана стаг зудчун дов даьлла, шен дагадеанчийнахь зуда йита йиш яц. И йита езаш елахьа, и хан ларйина тӀекхаччалц. Хьайз делахь, хьайз дӀадаллалц сабар дина, цӀена хан тӀе ма кхаччуьйтур ю цо иза. Нагахь санна цӀена хан йолуш ша цуьнах кхетта валахь, юха хьайз дола а далийтина, хьайз чекх ма даьллина, ай менструаци ду иза. И чекхдаьлча цӀена хан тӀе ма кхаччуьйтур ю цо иза. И йита езаш елахь, и хан ларйича юьтур ю цо иза. Хьовсал, мел доккха хӀума ду иза. ШайтӀан луъург ца далийта, оьгӀаз ваханчийнахьа стагига ца йитийта, Дала вайна бехкам хӀоттийна. Зуда йиттарал цуьнгара доккха хӀума даьллехьа, и хан тӀе ма кхаьчча юьтур ю ахь. Йитинчул тӀаьхьа зуда, зуда йитинчул тӀаьхьа. И зуда оцу цӀийнан ден кертахь кхаа баттахь Ӏан езаш ю. Ай кхузза цуьнан менструаци дӀадаллалц, цӀанъяллалц Ӏан езаш ю иза. Оцу цӀийнан ден и араяккха бакъо яц, зудчун дӀаяха йиш яц. Амма зуда дӀайодахь дан хӀума дац цӀийнан ден. ТӀаккха къа хир дац цуьнан. Но цуьнан чуьра араяккха йиш яц иза. Цо и йитина аьллачул тӀаьхьа, цо йитина аьллачул тӀаьхьа, оцу цӀийнан ден кертахь йиша гӀоттуш йолуш, цӀийнан дас кхобуш йолуш, цаьршинна постельные отношенеш хаьдда а йолуш, кхаа баттахь, кхаа кхузза менструаци цуьнан чекхдаллалц оцу цӀийнан ден кертахь Ӏан езаш ю иза. И хан чекхъялле, цаьршинна барт хиллехь, цхьа а молла оьшуш вац, аса хьо юха сайн дола яккхий аьллачарна а, цаьршинна а долахь ю иза, йонехь, вовшийн Ӏан мегаш ду цаьршинна. Нагахь санна и хан чекхъели, кхузза менструацех и цӀанъели, и шиъ дохко ца даьлла шайн дов даларна, тӀаккха и зуда дӀаяха еза, тӀаккха цул тӀаьхьа и зуда цӀа ялош елахь нагахь санна, мах бина яло еза. Юха пурба а даьккхина, урдо а хӀоттош. Иштта цӀа йитар ду. Оцу кепара шозза йитина елахь, тӀаккха а цӀа яло йиш ю тогӀар санна. Нагахь санна кхузза йитина ю-кх, тӀаккха кхечанхьа маре а яхана а, кхечанхьа мах баллалц а, цигахь Ӏа Ӏаллалц а цӀа ян йиш яц цуьнан, оцу цӀийнан дега. ХӀинца вай тидам тӀебохуьйтур бу зударш къаьстина а, царна маре яра цӀа баьхкинчийнахь цӀийнан дас йитина аьлча, нагахь санна иштта дукха хьолахь вай Нохчийчохь йитина ма аьллинехь, шолгӀачу денахь зуда дӀайоьдучу Ӏадат долуш ю. И дӀаяхчий, кхо бутт балаза балахь, ай кхузза цуьнан менструаци цӀанъялаза и елахь, ши бутт хила герга ду иза, кхо бутт хила герга ду иза, хьал зударшна шайна дика довзур ду. Кхузза оцу балхах и цӀанъялаза елахьа, юха цӀийнан ден цаьршинна барт хиллехьа, хьан йиъчарна цӀийнан дас со юха кхачийна аьллачарна цхьа а молла оьшуш вац, цхьа а моллигара кехат оьшуш дац царна. Нагахь санна кхо бутт баьлла балахьа, тӀаккха мах бан беза цаьршинна. Нагахь санна зуда дов даьлла дӀаяхана ю, цӀийнан дас йитина аьлла дац. Кхо бутт баьлчий, 13 бутт баьлчий, и йитина лоруш яц, и цуьнан кхечахьа маре яха йиш яц, оцу цӀийнан дас йитталц. И зуда юха хьаялош йинехь, цхьа шо, ши шо даьллехь, оцу цӀийнан дас йитина яцахьа, юха хьайн цӀа еачарна яьлла иза. Бакъо йоцуш дӀасакъаьстина хан яьккхина цаьршимма, шариӀатехь юха мах бан безаш хьал дац царна. Иштта къаьстина зударшна тидам тӀе а бахийтина царна хаа дезарг а, масалан, вай ма-аллара, дов даьлла а, цӀийнан дас дӀаяхийтина ю и зуда. ДӀаяхийтина елахьа, и зуда юха и дӀагӀур йолуш яцахь, цӀийнан дас йитина аьлла дац цуьнга. Цхьа шо даьккхина цо, ши шо даьккхина цо, наха цуьнан тӀе зало деанехь, маре яха йиш яц цуьнан. Оцу шен цӀийнан дега ша йитийта езаш ю цо. Нагахь санна цӀийнан дас юьтуш яцахьа, церан моллиге а даьккхина гӀуллакх, и церан молло цу юкъа ла а доьгӀна а, оцу молло юьтур ю иза. Оцу цӀийнан дас йитина я молло йитина, кхо бутт, кхузза менструаци цуьнан дӀадаьлчий бен, кхечахьа маре яха йиш яц цуьнан. Цундела цара цуьнан тидам тӀебахийта беза. Цул тӀаьхьа цӀийнан да велла нагахь санна хӀусамнана елахь, и цӀийнан да веллачул тӀаьхьа 4 бутт 10 де даллалц а маре яха йиш йолуш яц иза. Масалан, зуда маре яхана, маре яханчу хенахь цхьа де бен ца даьллехь, ши де бен ца даьллехь, стаге дола яьлла иза, дола яьллачул тӀаьхьа цӀийнан да цуьнан велла-кх, цхьа ши де бен цо цигахь даьккхина дацахь, 4 баттахь 10 денахь чӀир кхаба езаш ю иза, кхечахьа маре яха бакъо яц цуьнан. Йоккха стаг. Вай баккхийчу нахана зуда ялайо. Воккха стагана вай зуда ялийначу хенахь, иза воккха стаг велча, юха и зуда дукха хьолехь шайн цӀа йогӀуьйту. Цо кхаьбна долу, шен да боккха стаг кхабарна цуьнан цхьа а баркалла доцуш дукха хьолехь аракхоссарна нислуш ду вай иза. И дӀаяхана йолу йоккха стаг а, юханехь сиха цуьнан тӀе зало а дахь, юха кхечу воккха стага маре йуьгуш нисло. Цундела и йоккха стаг а, и цаьршинна а догӀуш хьайза дацара аьлла, цаьршинна доьзалхо хилар ца хилар кхерам бацара аьлла доцуш а, оцу йоккха стага цхьана марера и цӀе йиъна елахь, цӀийнан да велла валахь, 4 баттахь 10 денахь Ӏан езар ю иза, цӀийнан да велла вацахь, зуда а, марера йоккха стага цӀе йиъна елахь, 6 баттахь Ӏан езар ю иза. Оцуьнан тидам тӀе бахийта безар бу. Цул тӀаьхьа зударшна хаа дезаш долу хӀума. Масалан, вай лийчар тӀедожар хьахийра боьрша стагана, зудчунна. Ши кеп хьахийра вай. КӀай хи даьлчий, ай сперма яьлча. ТӀаккха дечу заман чохь корта чоьхьа ма баьллина. Оцу шина кепара боьрша стагана, зудчунна шинне лийчар тӀедужуш ду. Зудчун кхин сов ду. Маца ду? Масалан, менструаци долу хьала, цӀий оьхуш долу хьала, цуьнан тӀедеанчу хенахь, и дӀа ма даьллина лийча езаш ю. И шен менструаци дола ма даьллина, зудчун ламаз дан бакъо яц, марха кхаба бакъо яц, Къуръан деша бакъо яц, Къуръан хьаэца бакъо яц. Цхьа де далахь, ши де далахь, пхи де далахь, ворхӀ де далахь, и хьайз, менструаци цуьнан догӀуш долу хан. Лахара барам ба бац цуьнан, цхьа де хила йиш йолуш ду. Дола луш соцуш. Лакхара барам оцу менструаци 15 де лаьрра. 15 денахь менструаци, лакхара барам. Оцу юкъахь зудчунна дола а делла, сецча, сецчул тӀаьхьа и лийча езаш ю, тогӀар санна ният а дина, шена тӀера парз хи доккху аьлла, массо а метте шен хи кхочуьйтча, вай ма-дийццара, дегӀан хи кхарза дезаш ю и зуда, ламаз доло езаш ю и зуда. Мархин бутт балахь, марха кхаба езаш ю иза. Нагахь санна цуьнан оьхуш долу цӀий Ӏадатехь цуьнан доьхуш долу барамехь, даимна цуьнан оьхуш долу барамехь а, цхьа барам бу цуьнан, цул сов цуьнан оьху дуьйладеллехь а, тӀаккха иза менструаци лорур дац, иза цуьнан цамгар бахьана долуш оьхуш долу цӀий лорур ду. Шена менструаци хуьлуш долу хенахь догӀуш долу цӀий лардина, цул сов даьллиг а, цо цамгар цӀий лорур ду. И цамгар цӀий долу заман чохь зудчун ламаз дан мегаш ду, марха кхаба мегаш ду. Масалан, зудчун шина кӀирнах латта йиш йолуш ду и менструаци. Шина кӀирнах, ай, 15 денахь. И 15 денал сов даьлла цуьнан и нагахь санна оьхуш далахь, тӀаккха 15 де ма кхаьччина зудчунна шен дегӀан хи кхаьрзина а, и цӀий догӀуш далахь, шен ламаз дан бакъо ю цуьнан. ХӀунда аьлча цул сов даьллиг а менструаци лоруш дац, цул сов даьллиг цамгар бахьана долуш догӀуш долу цӀий лоруш ду. ШозлагӀа долу хьал цуьнан кхин тӀекхеташ долу дуьнен чу бер даьллачу хенахь лийчар тӀедужуш. Дуьнен чу бер даьллачу хенахь царна и цӀий эгӀар хуьлу. Иза лахара барам цхьа де хила йиш йолуш ду, ай цхьана денахь цӀий дола а делла саца йиш йолуш ду, цӀий дала а ца долуш дуьнен чу бер далар хилчаш ду. Лакхара барам 60 де хьахийна цуьнан, 60 дней. Юкъара барам а дукха хьолехь 40 де. Делахь хӀора зудчунна хаа дезаш ду, ша доьзалхо винчу хенахь, и шен цӀий сецчу хенахь, 10 де далахь, 15 де далахь, 20 де далахь, 40 де далахь, бен яц, цуьнан сецчу хенахь дегӀан хи кхаьрзина а ламаз доло дезаш ду цо. Нагахь санна 60 де даьлла, тӀаккха цуьнан и соцуш дацахь, 60 денахь сабар дина, 60 денал сов дерг а, тӀаккха цо цамгар цӀий лерина а шен ламаз долор ду цо. ХӀокху меттехь ас тидам тӀебахийта лаьа суна къаьсттина зударша. Шаьш шайн Ӏадатехь шайна оьхуш долу цӀий, менструаци лакхара барам ши кӀира лоруш ду, доьзалхо дуьнен чу ваьлча лакхара барам 60 де лоруш ду, 60 дней. Цул сов даьллачу хенахь оьхуш и далахь а, тӀаккха иза цамгар цӀий лоруш ду, и цӀий долчу хенахь шен ламаз дан деза, марха кхаба деза. Масалан, зудчунна хӀора баттахь, масалан, шайн и цӀий долуш йолу хан царна хаьа. 1-го долуш ду цуьнан, 5-го соцуш ду цуьнан, масалан. 10-ехь, 15-ехь цӀий жима гучудели-кх цуьнан. Иза юханехь ламаз сацор дац цо. Иза цуьнан цамгар цӀий лорур ду. Шен Ӏадатехь догӀуш долу хан тӀекхаьчча а йоцуш, цхьана дийнахь, шина дийнахь цуьнан цӀий гучудуьйлуш делахь а, цо цхьа айба ца еза хӀума айбина, я цуьнан организмехь цхьа изменение хилла доладелла цӀий ду иза. Иза ламаз юкъара доккхур дац цо, и бахьана долуш. Цул тӀаьхьа зударшна хаа дезарг, масалан, боьрша стагана а, зударшна а гӀенах набарх шена гӀан гина, зудчуьнца Ӏаш, шен стагица Ӏаш, гӀуллакх хилла цуьнан. Самаваьллачу хенахь нагахь санна шена хи даьллехь, выделение спермы хиллехь, лийчар тӀехь ду царна. ГӀан гинехь а, ца гинехь а. ГӀенах секс йина цара, ай, сексуальные отношения хилла цуьнан гӀенах. Но самаваьллачу хенахь хи даьлла дац цуьнан, тӀаккха лийчар тӀехь дац. И боьрша стагана а, я зудчунна а. Цхьаъ и ду. Цул тӀаьхьа зударшна хаа дезаш дерг. Больницехь ша доьзалхо дуьнен чу ваьлча, Ша больницехь йолу заманчохь зударший бер, нехан бер дакхадар хуьлуш ду дуздар. Оцунах чӀогӀа ларбала безаш бу зударий. И нехан бер дуздар шариӀатехь чӀогӀа бехкам болуш ду. ХӀунда аьлча ахь дузина долу бер, пхозза ахь бер дузинехь, и бер хьан доьзалхочун ваша, йиша ларалуш ду, вовшийн ялаяр хьарам долуш. ТӀаккха и церан вовшийн ялаяр хийра нислур ду аша и лардеш ца хилча. Нисделла меттигаш ю вайна юкъахь. Цундела зудчо хӀун дан деза, шен цӀийнан ден пурба а доцуш кхин бер дакхо, дуза мегаш дац цуьнан, цхьа ца торуш гӀуллакх дацахь. Нагахь санна и бер дакхо дезаш, дузо дезаш хьал далахь нана цхьанхьа яхана йолу, церан шайн гергара зудчуьнга дакхадайта деза. Ай, и доьзал баккхалчий ирх-пурх вай дукха хьолехьа ца ялош йолу хьал ду-кх. Масалан, оцийнах гергарниг, чурниг, кхин, иштта цхьа чур зударий мел вовшийн бакхабарх цо. Баккхий хилчий вай я шичой ца балабо, вай маьхчой ца балабо дукха хьолехь. Вай я вовшийн чурнаш ца балабо дера, шайн чурниг хила веза ца хуьлуш даьлча. Цундела и бер цо нагахь санна пхозза дакхийнехьа, и цуьнан доьзалхочун бер ваша, йиша ларалуш ду, цуьнан тидам бан беза зударша больницехь къаьстина. Цул тӀаьхьа зударша, масалан, цӀийнан ден бахьана долуш, масалан, цуьнан доьзалхо ца хуьлу. Лоьраш цуьнан а доьзалхо хуьлийта гӀо деш агӀо ю хӀинца. И искусственный оплодотворение ечу заман чохьа мегаш дерг, мегаш доцург хӀун ду хаа дезаш ду зударшна. Мегаш дерг, нагахь санна оцу цӀийнан ден кӀай хи хьа а эцна, шен цӀийнан ден сперма хьа а эцна, оцу лоьраша цуьнан чу юьллуш елахьа, мегар ду цуьнан иза. Нагахь санна оцу цӀийнан ден хих пайденна а ца хилла, нехан сперма хьа а эцна чу юьллуш елахьа, тӀаккха мегар яц иза. Оцуьнан тидам бахийта безаш бу чӀогӀа тӀе. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, тахана вай Дала мукъалахьа, цхьа гӀеххьа доцца а, вайна юкъахь хаа дезаш долу, лелаш долу хӀумаш хьахийна вай. ХӀо дийцина долуш хӀуманех а дела а ца доьлуш, дийцарш а ца деш а, шайна пайда оьцучара пайда бахьара а, шайна тӀе само ян езачара а, хӀо белхьа хӀара а хьахийча, хӀара а дича дика дара аьлла, само йичхьана, вай Дала мукъалахь кхин дика а хӀара тӀеяьккхина а яржор ю. Къаьсттина кегийчаьрга тидам бан лаара суна. Зуда ялош шена шариӀатехь а лийчар тӀе дузуш дуй хаьий, лийча везаш дуй хаьий, и шен лийчарна гӀегӀа бахьара цӀенош дечу хенахь кегийчара, баккхийчара къаьсттина тидам бахьара иза кегийчарна, царна лийча агӀо а йоцуш вай цаьрга зударий бала бойту, уьш лийча а ца луьйчу цара хан йоккху. Зуда ялийна волу стаг зудчуьнга ца кхеташ Ӏийр ма вац жимачу хенахь къаьсттина. Царна лийча аьтту бан безаш бу. Цхьа а новкъарло а йоцуш лийча го Ӏуьйра ламазана. Тахана до бедана а вахана лийча везаш варахь аша кегийчара, Ӏай, къа ма хьоьгу цара. Шелло уьш, хӀаллакьхуьлу уьш. И дог ца догӀуш лийча а ца луьйчу уьш, нис ах къаьсттина зударий чӀор луьйчуш бац. Цундела уггар хьалха зуда ялале лийча, душ ян йиш елахь, душ ян еза, ванна ян еза. И лийча агӀо бан беза хӀуъа дина. ХӀуъа дина лийча агӀо бина, тӀаккха бен зуда ялае ца еза, хӀунда аьлча ледарлонаш йийлар герга ду цаьргара. Нагахь санна шена лийчар тӀедоьжна хилла волу стаг, вай хи тӀера парз хи даьккхи, и дийци-кх вай, зуда ялахь, стаг валахь. И лийчар тӀера хи даккха цуьнан хи дац, я газ яц хи дохдан, Ӏай, чӀогӀа шийла ю, шийла хи царна лийчахь, и магане мегар волуш вац. ТӀаккха хӀун дийр ду цо? Хи дацахь, лийча агӀо боцуш и валахь, эхь хетар дац цунах юкъадогӀуш, эхь хетта лийча ца луьйчу Ӏан везаш вац. Хьан лийча цхьанналлиг цхьана агӀо хила а ца хила, хи дац хьуна, я и хи лелийча хьо билггала сакхт хир волуш валахь, хьуна чена царна тема дан мегаш ду. Ламаз эцар тема муха ду вайна хаа дезаш ду массарна. Оцу кепара ченал ши куьг тоьхна а, юьхь тӀе ши куьг хьокхуш, сайн тӀера тема дан ниет ду сан парз, жанабат дӀаайбар парз, тӀера даккхар сайна, тема дан ниет ду сан аьлла ниет дина, юьхь тӀе хьокхур ду цо ши куьг ченал тоьхна. Юха шозлагӀа ченал тоьхна, шен пхьаьрш тӀе хьокхур ду цо. Аьрру куьг аьтту пхьаьрс тӀе, аьтту куьг аьрру пхьаьрс тӀе. И тема дар ду. ТӀаккха цуьнан и лийчар тӀера даьлла, иза ламаз, Ӏуьйра ламаз дан йиш хир ю цуьнан. ХӀора ламазана шен лийча йиш хиллалца кел-кел тема дан дезар ду цуьнан, ламаз оьцучу хенахь. ЛадугӀурна Дела реза хила. Дала а нийса хила долу хӀуманна тӀаьхьа даза тавфикъ лойла вайна. Дала а хӀара къамел дечу хенахь а сан гӀалат даьллиг а Дала гечдойла суна. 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 Сан гӀалат даьллиг а Дала.